און רבותי דער ב"ח איז ידוע וואס דער ב"ח זאגט דארטן א מורא'דיגע זאך, א גע'חתמ'עטע טשעק פון הייליגן ב"ח, דער באר היטב ברענגט אים אראפ אין סימן קפ ה אז איינער וואס בענטשט ברכת המזון בכוונה, וואס זאגט דער ב"ח? ס'איז נאך נישטא קיין ענדע פאר אין גאנץ ברכת המזון, נישטא קיין ענדע פאר, פארוואס? ווייל איינער וואס בענטשט ברכת המזון בכוונה לא שולט בו לא אף ולא שצף ולא קצף. חרון אף, די אייבערשטער אפהיטן די אלע זאכן, אלץ ווערט ער ניצול. לא שולט בו לא אף ולא שצף ולא קצף, ווען עס בענטשט ברכת המזון. רבותי, אויף די סגולות אליין וואס דא שטייט אין ראשונים און פוסקים, וויפיל לוינט זיך אריינצולייגן אין דעם? משקיע צו זיין אין דעם? וואס בעט מען דען? מען בעט ענדיגן צוויי מאל תהילים האט מען בעט מען דא ענדיגן דא. די פרומע ניט וואס די בענטשסט שוין ווי, גיב א קוק וואס דו קענסט מאכן פאר די מענטשן, מזונותיו מקובל אני מרבותי יש מרן קייל שכל הזוהר בברכת המזון ומזונותיו מציעין לו בכבוד כל ימיו, און אין די ב"ח אז ס'איז נישטא קיין ענדע פארן גאנצן ברכת המזון, איין בענטש ברכת המזון בכוונה לא שולט בו לא אף ולא שצף ולא קצף. געווען דא אינטערעסאנטע מעשה, די עולם דענקט ווען ס'איז געווען דא די קדושי מירון, איז געווען דארטן א אינגערמאן, א חשוב'ע אינגערמאן געווען, עס איז דארטן געווען פון די קדושים פון די 45 קדושי מירון געהייסן ר' מנחם זעקבאך, און ווען מ'איז אריינגעגאנגען דארטן, דער ר' מנחם זעקבאך, ווען מ'איז אריינגעגאנגען דארטן מנחם אבל זיין, געווען דארטן טויזענטער בענטשערס, וואס מ'האט דארט, וואס איז, דער ר' מנחם זכרונו לברכה, ער האט געהאט ווען ער איז געווארן 16 יאר, א בחור פון 16 יאר געווארן, האט ער מקבל געווען אויף זיך בענטשן פון א בענטשער פון אינעווענדיג, און ער איז געגאנגען מיט דעם ביזן סוף, ביזן סוף בענטשט נאר פון א בענטשער. די משפחה האט דארטן דערציילט דעמאלטס אז ווען ס'איז געווען דארטן א, ער האט נישט מוותר געווען, נאר פון א בענטשער, ס'איז נישט געווען צו וועמען צו רעדן, און זאגט אז מ'האט געקענט דארטן צוריקקומען פון א פון פון א לאנגע טאג א נסיעה אזוי בין הזמנים פון צפון, נאך א פאסט א גאנצע טאג, ער האט נישט זיך נישט געוואשן אויב ס'איז נישט געווען קיין בענטשער, ער איז אריינגעגאנגען אין א זאל צו א חתונה, א בחור. ער האט נישט געבענטשט אויף געבענטשט, בקיצור ס'איז געווען זיין מצוה, זיין, פאר דערפאר האט מען דארטן ביי די ניחום אבלים, האט מען דארטן אוועקגעשיקט טויזענטער בענטשערס, ווער ס'איז אריינגעגאנגען מ'האט אים געבעטן, לעילוי נשמת ר' מנחם בר' מאיר, זאל מקבל זיין אויף זיך בענטשן אויף א בענטש, מיט א בענטש. איז געווען דארטן א אינטערעסאנטע מעשה, מ'איז אריינגעגאנגען אין בני ברק, איז דארטן אריינגעקומען, א סופר סתם, אזא סופר, ער איז דארט נאך אריינגעגאנגען מנחם אבל זיין, און ער האט מקבל, און מ'האט אים געבעטן נאך, און ער האט גענומען אויך, ער האט גענומען א בענטשער, און מקבל געווען, ער גייט בענטשן נאר פון א בענטשער, ווי מ'האט געבעטן פון אלעמען. שוין. געבעטן פון אלעמען, בענטשן נאר פון א בענטשער, האט עס מקבל געווען. דער סופר, דער סופר סתם, איז אריינגעגאנגען, ער האט דעמאלטס מסיים געווען שרייבן א ספר תורה, זאל זיין פרנסה. און ער האט געווארט אויף א צווייטן איינער זאל באשטעלן א צווייטן ספר תורה פאר פרנסה. דאס איז דאך געווען, די שבעה איז דאך געווען די וואך פון לג בעומר, און וואך נאך לג בעומר, צוויי וואכן נאך לג בעומר, קלינגט אים א סוחר, א גרויסער סוחר, ער בעט אים, לאמיר זען א כתב, לאמיר זען א כתב, האט ער באשטעלט לאמיר זען א כתב אויף צו, איז ער צוגעגאנגען צו אים מיט א כתב, און דער סוחר האט עס בודק געווען, ער האט אים דוחה געווען בשתי ידיים, וואס איז? האט אים געזאגט, מען זעט אז ביסט א אלטער סופר, מען זעט אז שרייבסט שוין יארן, אבער די גימורים רופן עס די סופרים, די סופרים ווייסן עס יא, די גימורים דארטן איז נישט, די גימורים הייסט די שפיצן, די איידלקייט אויף די אותיות, די ריינקייט, די גלאנץ, די גימורים, די שפיצן, די ענדיג, איז זייער נישט, זייער נישט, האט אים דוחה געווען בשתי ידיים, גענדיגט. ער איז ארויסגעגאנגען דארטן פון דעם, ס'איז געווען צוויי וואכן נאך לג בעומר, ער איז ארויסגעגאנגען פון דעם סוחר אזוי זייער צובראכן, אזוי צופייפט, שוין, ער דארף דאך פרנסה. און ער איז געגאנגען אין דירת סופרים אין בני ברק, איר ווייסט דאך די עולם היינט איז דאך דא א דירה פון סופרים זיצן צוזאמען שוין, איז ער געגאנגען אויפן וועג האט ער געקויפט א בילקע אויף צו עסן, קויפט א בילקע, ער זאגט די אינגערמאן, דער סופר איז געווען די ערשטע מאל וואס איז געגאנגען עסן אין דירת סופרים, מען מאכט עס קיינמאל נישט, שטענדיג וואשט ער זיך אין שטוב, ער עסט אין שטוב, און די ערשטע מאל האט געווען אזוי, ער האט גענומען א, געקויפט א בילקע, ער גייט אין דירת סופרים ער גיבט זיך א וואש. ער גיט זיך א וואש, דערמאנט זיך אויך א קבלה, ער דארף די בענטשן פון א בענטשער, איז איין מינוט, הייבט ער אן צו ארומצוזוכן, ער זוכט ארום, א סידור, א מנחה מעריב, א בענטשער, נישטא, ער דרייט איבער דעם דירה סוף, ס'איז נישטא, א דירה, נישטא. ער האט געזאגט די אינגערמאן איז געגאנגען, ער איז געווען, ער איז געווען אזוי הונגעריג און אזוי, ער זאגט ער האט כמעט געגאנגען ברעכן די קבלה, ברעכן די קבלה, שוין, אבער מאכן ניין, א קבלה איז ביזן סוף, א קבלה איז ביזן סוף. נאך וואס האט איבערגעדרייט די דירת סופרים האט ער נאכאמאל הייבט אן צו זוכן אויף א שאפע, ער זאגט אויף א שאפע האט ער געטראפן א בענטשער בכתב אשורית וואס דאס האט געשריבן א סופר וואס איז געווען מיט יארן צוריק דארטן אין דירת סופרים, איז שוין יארן נישטא דארטן. און ער האט געשריבן כתב אשירות, און ער האט עס געשריבן און האט עס אוועקגעלייגט דארטן אויפן שאפע, ס'איז געווען פיל מיט שטויב, פיל מיט שטויב, ער האט עס אראפגענומען, גערייניגט, אויסגערייניגט, שוין, ער האט זיך געוואשן, ואכלת ושבעת, וברכת האט געבענטשט בכוונה פון דעם בענטשער בכתב אשירות, און ווען ער האט בענטשט דארטן בכתב אשירות האט ער געמערקט אז די כתב האט שיינע גימורים, אבער נישט סתם, די גימורים דארטן איז גאר שיין, האט געזען אז ער האט זיך אוועק געזעצט, האט ער געזען ער דארף דאך די דאס איז דאך די זאך וואס ער דארף פארטיקן די גימורים, זיך אוועק געזעצט גלייך נאכן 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 בענטשן, ער האט גענומען א יריעה און ער הייבט אים אן נאכצושרייבן א עמוד לויט זיינע אותיות, ער הייבט אים אן נאכצושרייבן ווייל ער ווייסט דאך דא איז שיינע גימורים, ער הייבט אים אן נאכצושרייבן, ער זאגט דריי שעה איז ער געזעצן, דריי שעה האט געענדיגט א עמוד. שוין, געענדיגט א עמוד מיט די גמרא, ער וויל זיך אויפהייבן אהיים גיין, פאר ער הייבט זיך אויף, קלינגט אים איינער אריין, ווער? א חבר זיינער, און ער זאגט אים אזוי, די עולם געדענקט, מען האט אמאל געשריבן 45 ספר תורות, פאר די 45 קדושים האט מען געשריבן 45 ספר תורות, האט קלינגט אים זיין חבר, ער זאגט אז די די עסקנים וואס טוען אין דעם, זיי זיי ווילן כתבים, דו ווילסט שרייבן איינע פון די ספר תורות? שיק א כתב, שיק א כתב מווערדא. און די וויז ש האט זיך מציע געווען האט יעצט געהאט די כתב וואס האט יעצט געשריבן דרײַ שעה האט ער נאכגעשריבן גימורים פון יענעם יא דרײַ שעה האט ער דאס אריינגעשיקט האט מען אים גלייך גענומען האט מען אים גלייך גענומען און וואס האט ער געזען רבותי אז וואס אז בזכות וואס האט ער געהאט פרנסה דעם ספר תורה בזכות וואס? ווייל בענטשן פון א בענטשער פון א קבלה ווייל ווען ער מוותר אנקע באנקע יא האט ער נישט געהאט קיין ספר תורה ביז היינט מיין איך ווייל ער האט נישט מוותר געווען יא. איינמאל איינס. ער גיט זיך געשריבן דעם ספר תורה, שפעטער איז מען געוואר געווארן דער ספר תורה איז דאך געווען פאר די 45, זיין ספר תורה איז געווען לעילוי נשמת ר' מנחם מענדל בן ר' מאיר זעקבאך. אין השגחה פרטית האט זיך געענדיגט א מעשה. על כל פנים איך האלט אז דער חינוך זאגט מקובל אני מרבותי איש מרמקאי. שכל הזהיר בברכת המזון בכוונה מזונותיו וטעינו כבוד כל ימיו. איז דא א קבלה, יעדער איינער מאכט זיך א אנדערע קבלה ווי אזוי עס זאל זיין. זאל זיין מיט א בענטשער, זאל זיין מיט א. און פארשטייט, די כתב עשירות האט ער נישט מקבל געווען, דאס איז שוין אנגעקומען צו אים, די כתב עשירות, און די ספר תורה איז שוין אויך אנגעקומען צו אים. אבער הערט א לשון ווי די מהרשא זאגט אין נזיר ס"ו, אינטערעסאנטע מורא'דיגע לשון מהרשא. און זאגט מען, בעל שם הקדוש זאגט מען אז אלע ראשונים ביז צום מהרשא והמהרשא בתוכם, ברוח הקודש נאמרו, יא? והמהרשא בזה, הערט א לשון פון די מהרשא, ער זאגט אזוי, וואס איז די בענטשן? זאגט די מהרשא, לפי שמזונותיו של אדם קשים כקריעת ים סוף, ווייל דאס איז קשים כקריעת ים סוף, ועל כן ציוה הקדוש ברוך הוא לאוכל ושבע לברך עליו, פארוואס? שעל ידי זה הקדוש ברוך הוא משפיע ברכותיו להיות לו ברווח מזונות. די גאנצע בענטשן ווייל די אייבישטער ווייסט אז מזונותיו איז קשים אז ממשיך די מהרשא זאגט צו די מקטריגים אויף דעם, איז די אייבישטער וויל דו זאלסט נישט מקטריגים זאלסט אנקומען צו ברכות דערפאר האט מען געהייסן בענטשן. מורא'דיגע מהרשא דא. ער זאגט דאס איז די סיבה פון די מענטשן. מען זאגט לפי שמזונותיו של אדם קשים כקריעת ים סוף, ועל כן ציווה הקדוש ברוך הוא לאוכל ושבע לברך עליו, שעל ידי זה הקדוש ברוך הוא משפיע ברכותיו להיות לו ברווח מזונות, ער זאל האבן ברווח מזונות, כי יש לאדם מקטריגים בדבר מלוסס לו מזונותיו הקשים בריווח, ס'איז דא אויף דעם מקטריגים זאגט די מהרשא, און ואלה הברכות, די ברכת המזון, הם המליצים יושר וסניגורים טובים לנגד המקטריגים. 4 more 845 351 0151.